Shalom, mejuah-juah man banta kerina. Senina Moria si kelengi Tuhan, seh paksana kita ersikap-sikap ngikuti PA Morianta i bas minggu enda. Sope denga sidengkehken kerna Kata Dibata, mari dage sipebulat ukurta, ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ngataken bujur kami man baNdu Bapa, i bas paksa genduari enda. IberekenNdu denga kesempaten man kami guna radu ras ndengkehken kerna KataNdu. KesahNdu si Badia min ringan i bas pusuh kami, seh maka ngasup kami ngantusi kerna KataNdu. Kata si ibegiken kami pe ngasup ka kami ndalankenca, terlebih-lebih ipeseh kami KataNdu enda nandangi kerina anak-anakNdu i bas PA Moria i tengah-tengah ingan kami sekalak-sekalak. Ngeranalah Kam, Tuhan, sebab kami enggo sikap ndengkehkenca. Reh kami ertoto i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan dingen Pematang kegeluhen kami. Amin. Moria si kelengi Tuhan, si jadi renungenta i bas minggu enda guna PA Moria tanggal 24 September seh 30 September 2023 enda ibuat i bas Matius 6 ayat 24 seh 33. Bagenda nina Kata Dibata man banta, Dibata ras kebayaken. Ise pe labo ngasup ngikutken dua tuan, sebab adi dua tuanna, la banci lang sekalak keleng atena, janah sekalak nari nembeh atena. Ntah pe mejingkat ia nandangi sekalak tuan, tapi tuan si sada nari la di atena pe. Labo kam ngasup erdahin guna Dibata, adi erdahin ka kin kam guna duit. Perbahan si e, ola aru atendu kerna nakan ras inemen si iperlukenndu i bas geluhndu, ntah kerna uis si man pakenndu. Ergan nge kesah asa nakan, janah ergan nge kula asa uis. Perdiatekenlah perik-perik kabang, labo ia merdang, labo ia rani, labo pepulung persedian, tapi man nge ia ibahan Bapandu si i Surga. Ergan nge kam asa perik-perik e. Sekalak pe kam labo ngasup nambahi umurndu alu aru ate e. Engkai maka aru atendu kerna uis si man pakenndu? Perdiatekenlah bunga ncole si turah i mbalmbal. Bunga e la erdahin, dingen la ertenun. Tapi Raja Salomo si bayak nai pe la lit pakenna bagi bunga ncole e jilena. Dage ingetlah, o kalak si kurang kiniteken, adi dukut-dukut si sendah nggeluh pagi iambekken ku bas api pe bagi jilena ibahan Dibata, apai ka kam? E maka ola aru atendu, ntah kai pagi ipanndu, ntah kai pagi inemndu, bage pe ntah kai pagi uisndu. Kalak si la nandai Tuhan nge maka bage perukurenna. Kam ula bage, sebab ieteh Dibata nge maka kerina enda perlu man bandu. Tapi si pentingna kal, daraminlah lebe kinirajanNa, janah dalankenlah si ngena ateNa, maka icukupina kai si perlu man bandu. E maka ola aru atendu kerna wari si pepagi, sebab pepagi lit denga ka nge si man delenken. Labo pada itambahi kiniseran si sendah alu kiniseran si pepagi. Amin. Terjeng jenda si jadi renungenta, si jadi tema i bas minggu enda, ergan kesah asangken erta. Tujunna lit dua, gelah Moria meteh maka geluhta meherga i adep-adepen Dibata, si peduaken gelah Moria ngasup nulak pengajuk doni si erbahanca aru ate. Kekelengen ni Tuhan, Moria si kelengi Tuhan, gaya hidup serba mewah, berlimpah harta, rusur kal e tampil i bas kerina media sosial. Bage pe i bas kai si itatap kita ras kalak si ndeher ras kita. Megati, erkiteken kai si itatap kita enda, siakap kap kemewahen, kinibayaken jadi tujun nggeluh. Kepeken salah fokusta. Tujun utama kita jadi kalak si erkiniteken, e me kap guna mpermuliaken Dibata. Tapi tawaren-tawaren doni enda njadiken sen bage pe kinibayaken jadi tujun utama i bas kegeluhenta. Kekelengen ni Tuhan, i bas wari si sendah enda, situhuna ngerana kerna sen dingen kinibayaken. Jesus pe situhuna rusur kal ngerana soal duit ras kinibayaken. Salah sada e me kap i bas bahan renungenta i bas wari si sendah enda. Sada perumpamaan situhuna si ibereken Jesus, maka labo banci sekalak budak mengabdi kepada dua tuan sekaligus. Tuan ikataken i je berarti pemilik. Mengabdi ertina memperhambakan diri. Sekalak pelayan, ia pasti ngasup erdahin nandangi majikan. Tapi sekalak budak, sekalak hamba, ia me sikerajangen tuanna. Seh maka la kal mungkin lit budak, lit ia bawahen hamba si kin dua tuanna. E maka ikataken Jesus, "Labo kam ngasup mengabdi kepada Allah dan kepada Mamon." Mamon si kin atena ituriken Jesus e me kap kinibayaken si rusur kal merusak hubungan manusia dengan Dibata. Jesus labo mengecam kalak bayak, labo ia anti kinibayaken, tapi ikecamna e me kap keterikatan manusia ras kinibayaken si erbahanca lanai kal ingetna Dibata. Si peduaken kai si ikataken Jesus e me kap, "Ula aru atendu." Aru ate ntah pe kekuatiran, e me kap rasa takut, rasa gelisah terhadap segala sesuatu yang belum diketahui dengan pasti. Kekhawatiran enda me sada perasaan si muncul i bas dirina kalau-kalau terjadi segala sesuatu. E maka situhuna kekhawatiran enda ketakutan yang berlebihan terhadap segala sesuatu yang belum terjadi. Enda me si ikataken Jesus, "Ula aru atendu." Situhuna kekhawatiran enda tidak sesuai lagi dengan logika kehidupan, terlebih-lebih keimananta. Erkiteken memang banci siidah kai si ikataken Jesus nandangi kita i bas wari si sendah enda. Maka perbedaan manusia dengan binatang serta tumbuh-tumbuhan enda teridah kal kai si ikataken Jesus. Adi rubia-rubia pe iberekenNa man, adi sinuan-sinuan pe iberekenNa uis, uga ka nge enda manusia, manusia si itepa Dibata sentudu ras tempasNa. Adi rubia-rubia kin pe jauh lebih rendah daripada manusia yang punya akal budi. Adi sinuan-sinuan kin pe labo tehna nangger nakanna erban pakenna. Apalagi manusia yang sangat tahu dan punya akal budi, tentu nge labo pernah ipediat Dibata kelumben dingen manjang-anjang i bas kegeluhenna. E maka kekelengen ni Tuhan, situhuna kai si ikataken Jesus i bas wari si sendah enda, maka kearun ate enda sia-sia, labo nambahi kegeluhenta sada jam pe, labo reh gedangna dagingta, labo reh gedangna geluhta, labo reh gedangna umurta, tapi justru kekhawatiran kearun ate enda labo lit gunana i bas kegeluhenta. Tapi kearun ate enda justru jadi bukti ketidakadaan iman dalam diri seseorang. Adi siidah kekelengen ni Tuhan, ya, adi kin aru denga ateta nandangi panganta, nandangi pakenta, berarti e me si jadi fokus kegeluhenta. Tapi adi kalak si erkiniteken, hanya Kerajaan Dibata nge enda si jadi fokus kegeluhenna. Engkai makana Kinirajan Dibata? Dibata kap jadi rajana, Dibata kap pemimpinna, perentah Dibata nge enda ilakokenna, janah raja i tengah-tengah kinirajan enda ncukupken kai si niperluken rakyat-rakyatna. Adi bage, selaku kalak si erkiniteken, tentu lanai kita ngejapken kearun ate si berlebihen erkiteken kai si man panganta, kai si man pakenta i tengah-tengah kegeluhenta. Erkiteken memang Dibata nge enda si jadi raja i bas kegeluhenta, dingen kita hanya fokus ku bas Kinirajan Dibata. Si terakhir, kekelengen ni Tuhan, jelas ikataken Yesus maka kearun ate enda terjeng nambahi persoalen, hanya memperburuk keadaan. Justru hal yang tidak baik semakin dikuatirkan, semakin rusak, semakin buruk, semakin tidak berbentuk. E maka i bas wari enda, ya, Dibata ngatakenca, Yesus ngatakenca man banta, guna la eraru ate, gelah kai pe si terjadi i bas kegeluhenta enda tidak semakin buruk dalam kehidupan kita. Wari enda situhuna ngingetken man banta, gelah banci kita ndalani kegeluhenta tep-tep wari alu dem kiniteken dingen tuhu-tuhu ernalem bergantung hanya kepada Allah yang kita sembah. Kekayaan labo tujun nggeluh kalak si erkiniteken si nggeluh i tengah-tengah doni enda, sebab kinibayaken enda terjeng sementara. Tapi fokuslah kita guna banci ngikutken kai sura-sura Dibata. Kita me abdi Dibata, kita me budak Dibata si ngikutken kai si jadi perentah-perentahNa. Lit sada peribahasa ngatakenca maka, "Ula min berupaya kam nutupi matawari alu sada jarindu." Ertina, buen nge enda keleng ate Tuhan, pemere Tuhan man banta anak-anakNa, asangken perbeben geluhta. Tapi gatin nge enda kita terfokus nandangi perbeben geluh, seh maka lupa kita mbue kepeken keleng ate Dibata si enggo sialoken. E maka senina Moria si kelengi Tuhan, mari sigejapken, kita enda tuhu segambar dengan Allah. Dibata enda perkeleng. Man kalak si jahat pe kelengina, man kalak si la patuh pe kelengina, apalagi kita anak-anakNa si segambar ras Ia pe la banci lang iergaken Dibata, ipasu-pasu Dibata, icukupken Dibata kai si lit i bas kita. Si peduaken, ngasup min kita Moria, erpenulak nandangi pengajuk doni si erbahanca aru ateta, megati si legi kap ateta mesui. Uga maka banci bage, adi kin gedang-gedang wari sora perpaket-paket lalap man beginken, adi kin tep-tep bulan ngalo kita si ukurken kai-kai si man cicilen, kai si man galaren, nambah-nambah ateta mesui nge kari ngenca kerina. E maka i bas wari si sendah enda, syukuri apa yang ada, pakai apa yang tersedia, nikmati apa yang ternikmati kita, gelah tuhu-tuhu tambah-tambah kemalemen ateta. E maka senina Moria si kelengi Tuhan, marilah sigejapken keleng ate Dibata si tetap maler i bas kegeluhenta. Dibata si masu-masu katana, amin ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur kataken kami man bandu Bapa, tangkas katandu ngerana man kami. Uga arusna kami selaku anak-anakndu ngejapken ergan kel kap kesah kami, asangken kula kami enda, ergan nge enda kiniteken kami, asangken geluh kami tengah-tengah doni enda. Ajari kami, Tuhan, setia i bas kataNdu, fokus nandangi sura-suraNdu, gelah tuhu-tuhu lesap kerina kearun ate kami nggeluh i tengah-tengah doni enda. Ajari kami tuhu-tuhu, Tuhan. Enda me toto dingen sembah kami. Reh kami ertoto i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin.